To be used as the objects of torment because of our sins, because of our wickedness. Kuba lithi ilizwi, for the scriptures says we were once the enemies of God. We were children of wrath by nature. Kodwa ngenxa yokusifela kwakho Yesu Kristu, because of his mercies, his death, his resurrection and the power of the blood of Jesus Christ, bathandekayo, we are gathered here today. I'm not gonna make long speeches. I'm not here for speeches. This is time for worship. This is time to repent. This is time to surrender our sins. Yes. Today we are here, people. One of the reasons, the major reason we are here, we are not here for miracles. We are not here. I will always emphasize, I will always state, you are not here to receive your things. There is one thing to receive that you already receive. You already have. You have the mercies of our Lord and Savior. We are here to receive His mercies. We are here to receive His salvation. We are here to change our wicked ways. And most importantly, we are here for the truth, to speak the truth. The truth starts with holiness. The first commandment that we need to keep when we come to church, we are here to seek the kingdom of God. Seek the kingdom of God first. Yeyiphi into engavakaliyo bethuna? We are here to seek the kingdom of God first, not to seek the miracle first. Kuba uthi uThixo in the book of Matthew, the one that does not go through the gate, the holy gate that is Lord and Savior Jesus Christ, is like a thief. Now, how can you go around to claim miracles udlula igate? How are you going to claim your miracles if you don't go through the gate? So the gate is there. He is our Lord. He is our Savior. His name is Jesus Christ. So this is who we are here to seek today. And in his mercies, he will reward us. But today I want to also remind you, bathandekayo, that it is well for you if you do not receive the miracles that you are hoping for. You are blessed, because blessed are those who mourn, blessed are those who hunger, for they shall be rewarded. Their reward is great in heaven. I always say, boom, our life is, we are living a very short life, for our life is like vapor. Today we are here, tomorrow we are not here. You may receive your miracles today, tomorrow you may perish and leave your miracles. But if you die in Jesus Christ, you have eternity. Sizawuphinda sicule, we will share Psalms. Brother B, ngicela uze apha ngaphambili usithandazele, lead us in prayer. We all pray. Lead us in prayer. We pray again, we sing. After that, we can share a word. We pray over that word. Because my many words will mean nothing to you, but his word will not come back empty. Amen. Amen. Feet of his disciple as a sign of love, as a sign that they were to follow. And as the body, as the members of the body of Christ, we need to follow the very same example. Love one another. Love, wash each other's feet. They might be not smelling good, some of the feet we have, but it is your brother's feet, it is your husband's feet, it is your wife's feet, it is your parents' feet. You wash them. Washing each other's feet is a sign of love. And let me tell you something. The first recipient of a selfless prayer is the one who prayed. So you are praying for that person to be healed. And the Lord is only not healing that person, but is healing you, is rewarding you for the love. Love is selfless. We will turn to Psalms as Father Cooper, who is going to give us a scripture today. Umshumayeli wethu, Father Cooper, is on his way. Father Cooper. Father Cooper is on his way. While we wait, we have enough time. I think we will probably be here maybe around 11. I'm trying to say his program starts at 11 to preach. But behold, the church starts at 10. At 10, we all need to be in prayer. Brother Enying was saying, he was saying, if the church started at 10 o'clock, the angel of the Lord is here by 10. One minute past ten, he is gone. His register, he marks his register at the exact time. And then he leaves. That is the angel of attendance. The angel of, I'm not talking about the Holy Spirit. The Holy Spirit dwells inside of you. But the angel of attendance in church, then he is here. So if you are here one minute past ten, he's gone. You're not in his book. I don't know what is his purpose. I hope one day God will tell us. But you have the Holy Spirit that dwells inside of us. But behold, you have missed the angel of attendance. According to his books, you are not in church. That is, my family will tell you, I don't play with time. I don't play with time for church. I know people who have struggles, who have challenges, transport and everything. It's not always possible, but I want to remind you, we do not know the purpose of the angel of attendance. We don't know. We will turn to Psalm 15. We will turn to Psalm 15. For we are in the business. We are in the business. The shipping owners are also in the business. The devil is in the business of recruiting and rewarding and getting what is his belongs to him. His people are rendering service to him. They give service to him. He rewards them accordingly. Now you are a servant of God. You are here to render your services, your body as a living sacrifice. That is the only thing you need to pay when you come here to church. You don't need to do anything. You preach his word, you need to live a holy life. Now we will be going back the nature of our business. We are doing a business studies today. Nature of our business. We are in the business of snatching souls out of fire. That is our main business. We are not in the business of rewarding, because the reward is coming from heaven with the Lord and Savior. He said, behold, I am coming with the reward to each and every single one of you, the wicked and the righteous. We will all receive our reward. Now we are in the business of snatching soul. How does someone escape, or how can you snatch someone out of fire? By your many words, by your wisdom? No. By the word of God. By one and only true word. By the name that is above all name. So sizawuya phaa Psalm 15, so that we understand how can we snatch other people. Behold, as a servant of God, as much as you are in a business, you are able to save so many souls. You can do that and lose your own life. And one of the things that I have heard from experiences, from testimonies of other people of God, they go to hell. They save so many souls, but yet they are not able to save theirs because of one thing, because of pride. You come here, you are prideful. You seek human glory. When you stand here, you seek human glory. The glory belongs to God. And he said, I will share my glory with no man. So when you pray, when God gives you gift, service with humbleness. Do it with humbleness. As much as I stand here, if I am speaking out of my own head so that I can get approval, I can get applause, my reward is coming. That is why I was saying, I don't even like to stand. there. Because the way I see it, the greater judgment is standing here. Father Cooper has just arrived. The door is this side. The greater judgment is standing to the one who teach. So, our God is a God who examines hearts. So, in your sleep, it says in the book of Psalm, when you sleep, examine your heart. Checkisha inhliziyo yakho uba where are you standing? Your gift is not yours. You are a mere vessel. You are nothing. God has no friend. You are not a friend of God. You are not chosen because you are worthy, but you are chosen as a mere vessel to be used. Now do your services with humbleness. Brother Tando, cameraman, you can die today. God can replace you at any time. I can be raising people from the dead and do it out of pride. God can remove me at any time like this, and He can replace me with a greater one. So you are replaceable. You are replaceable at your workplace. You are replaceable in the house of the Lord. So let's do our service in all humbleness for His glory, not our own glory. Molweni, mamkhuphe notata ukhuphe bangene. Bangene mamkhuphe notata ukhuphe. Nifika xa sizawufunda, besizawufunda phaa kulaa nto kuba kwiPsalm 15. Sizawufunda uPsalm 15. Ningena ndisithi we are in the business. We are business of snatching souls out of fire. We are in the business of saving souls. But behold, you are able to save so many souls and lose your own if you do it out of pride, full heart. So do your services, render your services unto the Lord with all humbleness, and examine your heart when you go to sleep, when you are alone. Don't come to church to be holy. You are not holy at church. You come to church, you want to be holy at church, you are a hypocrite and you are detestable in front of the eyes of the Lord. Amen, bathandekayo. Amen. We will read the nature of our business. How do we go about in our business of saving life, but most importantly, save your own. Singafani nezaa bhodi zithi R300 airport. That board will stand there forever. Chances are, when you were born, that board was already there, pointing direction to the airport. So many millions and millions of people have made their way, they've reached the airport safely because of that board. But behold, the board is not going to the airport. So you are able to do that. Lead people to heaven and lose your own life. So we need to examine your heart, examine your heart. Pray against pride, the spirit of pride. Amen, bathandekayo. I'm not going to be long. Father, after this psalm, we'll pray and then we'll give people to share testimonies. We'll give people, especially people that were not here last Sunday, to come and greet us and share something with us. This is how we go about. Hey, nantsi ilahleka ngoku. Sizawuthandaza phezu kwale laa nto. Nantsi ilahleka ngoku. This is how we run our business. Father Cooper, you are a businessman, you understand business. Yeah, but I'm standing here now as a representative of God. So I'm being used now to run this business. Not you. Hey, nansi imoto ithini ilahleka? Lord, who may dwell in your sacred tent? Who may live in your holy mountain? Yehova, ngubani na unohlala entabeni yakho engcwele? Ngubani na unokunyukela entabeni yakho engcwele? Who? The one who walks, whose walk is blameless. Not the one we are here for. We are a family church. Brother, Sister Belinda, this name of the church is Family Worship Church, but when you register, you must add the "of holiness." I think Mfundisi forgot to add holiness. The one whose works is blameless, who does what is righteous. Wenza ubulungisa at all cost, even if it means you risk your own life, even if it means you take your last bread. You have bread this morning, your brother did not have bread this morning. Now you're gonna eat supper, your brother did not have supper, did not have breakfast, did not have supper, but you are eating. 1-2 eating. Score is 2-1. 2 to you, 0 to your brother. That is not righteousness. That is not love. That is not love Jesus Christ was preaching. Whose tongue utters no slander, who does no wrong to a neighbor, and who casts no slur on others. When Jesus Christ was escorted to the cross, people were swearing, were insulting him. He did not insult back. He did not say, "Do you know who I am? Do you know who I am? Do you know what I can do?" But he was silent. That is how we need to walk our walk, in silence. It's not easy. It's not easy. I always pray that, please, Lord, because you go out of church, you think, I'm going to be cool about everything. The devil is waiting outside. And unfortunately, the devil does not come by himself. He sent people. Ukukhawulezisa kwenzela ningatyi ixesha. Who despises a vile person? Who despises a vile person, but honors those who fear the Lord? Who keeps an oath even when it hurts? You keep an oath even when it hurts. Noba kubuhlungu uyagcina uthi, "No, I'm a man of God." You don't compromise his commandments so that you can gain for your earthly gains, because your earthly gains will perish with the earth, but the word of God will not come back empty. Besindawoni. Who lends, hey, bathandeka, le verse lena, this verse paralyzed me, because at one time I was also lending money at an interest. Ndiboleka abantu ndifumane interest. And I was thinking, sometimes when I have extra cash in my pocket and I think, "Hey, I'll be lending this money, this 2,000 rand will be coming back 3,000 rand." But this verse paralyzed me. This verse closed my business completely. Who lends money to the poor without interest? Who does not accept a bribe against the innocent? Bribe, asithathi bribe. We don't accept bribe. Bribe is good, but in earthly standards. But according to God, you don't accept bribe. Even if you do someone a favor and say, a sign of thank you, give something. No. Why were you doing the favor? Because the Lord ordered you to give. If you give a lift, if you give a lift to someone, you see someone walking there in the bushes. "Oh, okay, this place might be dangerous. Let me give a lift to this person." This is very important. You give a lift to this person. Now this person pulls out a 20 rand now at the end of the journey, gives to you. You're not supposed to take it. You're not supposed to take it. That was not the nature of the business. That was not the agreement of the business. When the business started, you were giving a lift. Now you are accepting money. Why? You became greedy. You compromised now the standard. You compromised the order, because every good gift comes from the Lord. The Lord spoke to you to help this one. Now this one, out of his goodness of his heart, he gives back. You smile, you take. Don't take. It's not yours. How is the name of the Lord going to be glorified if I do favors and then I accept favor. Are we glorifying the name of the Lord? The name of the Lord will not be glorified because it's now business transaction. It's not out of goodness of the Lord. The name of the Lord is now out of that business. That is, you are doing your own business transaction. And behold, you have received 20 rand, you have received your reward. That 20 rand is your reward. It's not going to come from heaven. Amen, bathandekayo. We are in the business of snatching people out of fire. We are in the business of holiness. We are in the business of walking in righteousness. We are in the business of repentance. Everything else comes from the Lord, not from the man. I said it before, cursed is the one who put his trust in a man, in a mere mortal. Amen, bathandekayo. Let's sing, let's pray. Sizocela abantu, umuntu onobufakazi before kude kufike nexesha katata Khuphe, whoever has got something to say, anything you have to say. Mama Ndlovu, the mfundisi was praying for you. Tata Ndlovu, in fact, the church was praying. In fact, we are praying for everybody. I don't mean to point out names, but ndizama ukuthi nje, if anyone was prayed for, ikhona into oyibonayo, because this is how we overcome, by the testimonies of our mouth and the blood of the Lamb. Stacy, please. We praise you. Sincede, Bawethu Ngcwele, sikwenze ukuthanda kwakho sasemhlabeni, Nkosi. Bangapha kwengcwaba, Bawethu Ngcwele. There is no repentance, O Lord. We come today, Bawethu Ngcwele, there is no Sonile, Nkosi, ngenxa zonke sonile phambi kwakho, Bawethu Ngcwele. Bananceba beThixo Somandla, ungabususi ubuso bakho, Nkosi, Bawethu Ngcwele, futhi kodwa ususe, Nkosi, Bawethu Ngcwele, amehlo akho, ususe amehlo akho, Bawethu Ngcwele, ukhona bethu, Bawethu Ngcwele. Sincede, Bawethu Somandla, sihambe ngegazi lakho, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Mhlawumbe iinhliziyo zethu, Bawethu Ngcwele, sibone ukulunga kwakho. Amehlo ethu, Bawethu Ngcwele, remove the scales from our eyes so we can see the goodness, Bawethu Ngcwele. Sibone, Nkosi, ukulunga kwakho nanamhlanje, Bawethu Ngcwele. Siwaphakamisela kuwe ke, Nkosi, entabeni yakho, kuba lithi ilizwi lakho nguye yedwa onokunyukela entabeni yakho, lowo unenhliziyo emsulwa, Nkosi, ungamngcikiviyi ummelwane wakho. Nanamhlanje, Nkosi, sonile beThixo Somandla, sizozicelela kuwe, Bawethu Ngcwele, sidinga nenceba, Bawethu Ngcwele, ngenxa yokuphepha, Nkosi, kweemesi zakho, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Njengokuphakama kwamazulu emhlabeni, Bawethu osemazulwini, kunjalo ukuphakama kwenceba yakho. Thethelela ke, Nkosi, abantwana bakho, thethelela izono zethu, Nkosi, ngenceba yakho, Nkosi, ngokuphepha kwayo, Bawethu osemazulwini. Phalaza, Thixo Somandla, sprinkle your blood, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Thulula, Nkosi, umoya wakho, thulula igazi lakho, Bawethu Ngcwele, bahlamba abantwana bakho namhlanje, Nkosi. Ususe, Thixo Somandla, Nkosi, bususe ubugwenxa bethu, Bawethu esemazulwini. Purify our hearts, O Lord. Zivule iinhliziyo zethu, silive, Nkosi, lelizwe liza kushumayela namhlanje, Bawethu Ngcwele. Sizitshintshe, Nkosi, iindlela zethu, Nkosi, of wickedness, Bawethu Ngcwele. Usincede, Bawethu Ngcwele, siwuthobele, Nkosi, siwenze umthetho wakho sisesemhlabeni, Nkosi, ngoba ngapha kwengcwaba, Nkosi, there is no repentance. Imihla yobomi bomntu, Nkosi, imfutshane, Nkosi, ifana nentyatyambo yasendle. Namhlanje you are here, tomorrow you are not here anymore, Bawethu Ngcwele. Sicela wena ke, Nkosi, naxa silandulela, Nkosi, eliphakade, ube nenceba, Nkosi, phezu kwemiphefumulo yethu, ube nenceba, Nkosi, phezu kweefemeli zethu. Siyakudumisa, Bawethu semazulwini. Akekho uThixo njengawe, Bawethu semazulwini, ngowokuqala, ngowokugqibela, Nkosi, ngulo unezithixo zokuvula kungavaleki, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Kuwe, Nkosi, there is no impossible, Bawethu Ngcwele. Okungenzekiyo, Nkosi, emntwini, kodwa kuwe kuyenzeka, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Asingekhe, Bawethu Ngcwele, Nkosi, sikwazi uzeyisela, Thixo Somandla. Akukho, Nkosi, sinawuzenzela kona, Bawethu Ngcwele. Ubukrelekrele bethu, Nkosi, Bawethu Ngcwele, our human wisdom, Bawethu Ngcwele, will perish with the earth, Bawethu Ngcwele, kodwa the wisdom that comes from God, the wisdom that comes from above, Bawethu Ngcwele, yiyona esiyicelayo, Nkosi, ukuze sikhokhele namhlanje nakule service, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu, Bawethu Ngcwele, siyathandaza. Sihlamba zonke iindlebe, Nkosi, ngegazi likaYesu Kristu, zonke iindlebe zilivile ilizwi lakho, kuba lithi ilizwi lakho, Nkosi, ubulivile ilizwi namhlanje, repent today. Sinike ke, Thixo Somandla, amandla okurepenta. Sipha amandla, Nkosi, okutshintsha iindlela zethu, Nkosi. Siphile impilo ezipleasayo kuwe, Nkosi. Sibe zii-vessels ezi-acceptable, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Sibe imizimba, Bawethu Ngcwele, eyamkelekileyo kuwe, Bawethu Ngcwele, Nkosi. Siwuthwale umnqamlezo, siyithwale iminqamlezo yethu. Every single day, Bawo wethu ongcwele, kude kube sekugqibeleni, kuba lithi ilizwi lakho, lo unyamezela kude kube sekugqibeleni, umvuzo wakhe mkhulu emazulwini. Noma indlela isinge ekufeni, Bawo wethu ongcwele, Nkosi, sikhokhele, Bawo wethu osemazulwini. Yiba nenceba kuthi namhlanje, in the name of Jesus Christ, the name above all names, Jesus Christ, amen. We glorify your holy name. Qhawe. Praise your name. We praise your name. Praise your name. Molweni, bathandekayo. No, I just felt because uBrother Tiwa esitsho ubana like we conquer the devil by our testimonies. Amen. So I felt like, yo, I cannot keep quiet. Please I don't. remember like when I was here the last time, I felt like my spiritual life, like I couldn't pray. Yes. I felt like because there was just something going on when I was just out of character. I mean, Amen. like I was not my usual character. Because sometimes if something is not what you're used to, or you behave in a certain way, or maybe someone is provoking you, or whatever the reason is, xa uzama ukuthandaza, like it's like you can't pray because it's not you. Uyabona loo nto? It's something that is not God, whether unomsindo or whatever the case might be. I was just in those lines where I felt like I was upset, things were not right, or whatever was happening in my life at that particular time, I could not pray. Like each time I tried to kneel down and pray, I couldn't pray. So that's why I came up and then I asked for prayers, which like to be prayed upon, or which whatever is affecting, I couldn't pray at all. And by the grace of God, I was prayed for. Yes. I believe I was delivered. I know I was, because from that time, whatever was bothering me, one day maybe I'll be able to share it. It took a 360-degree turn in my life. Amen. So le nto ibingikhathaza at that time, it completely changed. So now I am free, I can pray. Amen. So I just wanted to praise God for that. And those prayers, they really change. So thank you so much, Bazalwane. Thank you for keeping each other in our prayers. I know these prayers that we're doing here, yes, this is like now what we're doing is not, it's not child's play. It goes like very far. We mustn't take it lightly because it lands on God's ears. So I just want to say thank you so much. Amen, bazalwane. Wakwalingani. So I was just going to give a talk about how I came to be, how I followed Christ's footsteps. Because we all know, vele, as teenagers, we all just go sideways. And then this one time, ke, I experienced grief just came all of a sudden. And once you experience grief, it just does a different thing to your mindset, the way you think, the way you process things. So that was when I was like, if someone, like my best friend passed away, so I was like, if someone my age, someone I have been talking to for almost half of my life, someone I've known for so long, could just suddenly just leave us like this all of a sudden, what does that mean for me? So that's when I decided, ukuthi, you know what, I'm just going to find a church that suits me, and actually just find Jesus in my life. So then my mom and my mom's friend helped me on this journey because I was in Ladysmith, right? So I was also talking to my dad, and my dad was also like, you should do this, you should pray. He was sending me scriptures, and we were talking about it. And then until I found a missionaries who also told me, oh, Christ is like this, like that, like that. And that just blew my mind because I was like, whoa, some of these missionaries are younger than me, but they speak so fondly about God, like they've known him all of their lives. So I was like, you know what, I want to also find this type of courage. When people speak about God, I want to be like, hi, Nam, I know this and that and that and that in my life. So I was like, you know what, let's continue talking. And I remember I told my dad about this church, and I was like, I go, it counts Leana. Well, I was like, I go, but I was like, okay, it's fine though. But I continued with the missionaries because I felt like talking to people who are in the same age group as me actually opens up a portal of understanding and of knowledge, and it's easier to communicate spiritually with someone who is of your age, because we all know the struggles that we're going through. go through the same things, right? So I continue talking to them, continue talking to my mom about it, continue talking to my dad about it, up until, I don't know how it happened, but it was like all of a sudden, you know, there was this saying, Payana, Mrs. Pitt used to say, is that whenever God is in your life, you're always just so happy, you're always just so at peace. Whenever you're going through struggles, that's just all you feel. You feel the struggles, but the most overwhelming feeling is the feeling of joy and happiness. And that's when I also, you know, started feeling it. Like we were going through it last year. Well, I can't say what we were going through, but we were going through it. I was going through it. But I just felt so much peace in all of the things that I was going through, felt so much happiness. I wasn't even worried about what was happening outside, but I was just feeling all these emotions of happiness that I was like, I want this feeling, you know? I want to continue growing this feeling. But now lately, because like I've said, that I'm facing a dilemma whereby I don't even feel the need to read my scriptures anymore. It's like whenever my alarm for scripture reading comes on, I'm just like, hey, off. Then I do my thing. So I'm dealing with that now, that I can't even pray. Like yesterday, Tata was like, and my prayer was so short, and I was like, yo, I don't want to pray. But I was like, okay, yeah, so I'm dealing with that dilemma. Guys. Yeah, because I don't know what's happening right now. Yeah. Don't know why I'm going through this, because I've never faced this struggle before, like the struggle of not being able to pray, not being able to say what I want to say. But now this is week 3, if not week 2 of this continue happening. So yeah, before Slowly but surely, but I'm not dwelling in that. I'm not speaking to her, I'm speaking to everybody, including myself. Let's find Jesus, not church. We are preaching Jesus, not family worship church. If Brother Becky and our Mfundisi go to Sasa to preach, I've listened to them. They are saying, we are preaching Jesus, we are pointing you to the cross, not to our church. Amen. Bathandekayo. If ukhona omnye, and then otherwise we sing, because I don't like the look. We sing, we give what we call, we can eat a little bit of the time. Children, this is how our God works. You are not worth anything. Don't think you are worth it just because you're here. Don't think you were smart, you dodged all those car accidents and bullets and nanawe Brother Becky. We were not killed, Pana. There were guys that went out just one time, just gonna go out one time to have fun. They are dead now. But uThixo ugcinile ubomi bakho because he has a purpose in his life. As long as you are still alive, there is a purpose in your life. Find your purpose. Bathandekayo, masifumane omunye umuntu uba ukhona. Uba kunjalo sicule sibize uTata asinike ukudla kwanamhlanje. Cula Stacy, sibize uTata uKhuphe. We need to invite the Holy Ghost to come through the door right now. In the name of Jesus. Can I have the protocol to come and kneel with me here? Everybody, we kneel down, we face the altar. We need the Holy Ghost to open. So this one, can I have protocol? To come and operate in this place. We are vessels. No one is greater than the other, Father. You wash their feet, Father, so that you prove that we are all equal. No matter who stands in the altar, Father, is still the same equal. The only greater one here is you, Father, who says, I'm the way, the truth, and life. Nobody comes to my Father but through me. The only greater one is the one who says, call on me and I'll answer, and tell you great and unsearchable things you don't know. The only one who is greater, he says, I am the way, the truth, and life. Nobody comes to my Father but through me. The one who is greater is the one. 1, who said the battle is not with flesh and blood, but with the principalities, powers, rulers of the strong. We bind them, Father, Holy Ghost, come over. Right now, take, Father, over. In the mighty name of Jesus. We are not a small congregation, but we have you as a multitude, Father. Enter in this place, Father. Do not let people see us, the leaders, Father, but see your grace. Enter in this place. Enter through that door, doors, Holy Ghost. Occupy this place, Father. Let these signs and wonders be performed by you, Father. Let us also be your word readers, Father, in nothing else but you, Father. In the mighty name of Jesus, Father, I pray. Amen. Thank you, Holy Ghost. Thank you for your presence. We feel your presence right now. In the mighty name of Jesus. Oh, thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, man of God. I know what you've just experienced in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. We pray in the name of Jesus. Amen. Thank you. In what I envisioned, but the Lord chose for us to be together today. In the name of Jesus. My life is a testimony. One day I woke up in the middle of the night and there was a phone call, and it came and said, "Sir, we see your car is in an accident." I said, "No, but I'm sleeping here. How could my car be in an accident?" And the people on the other side, because the car had a car tracker, it could track anywhere where I go. But I'm sleeping. But they are phoning me. My car has got an accident. I got so confused. I said, "What do you mean?" He says, "Your car has been involved in an accident." I said, "Lord, what is going on?" I was nervous. I was trembling. And for some reasons, the conscience in my spirit says, do not say much. Immediately when I hang up, my son phoned me and said, "Daddy, I'm sorry. I took your car. And it is a write-off." In that very same week, things had started before when clients in my business were cutting me off. The business I used to have started to disappear. In that short period of time, things started to work in my favor. I started losing things. I was saying, God, what is this? People who were close to me could not come into my rescue anymore. That car was an expensive car for me. It was paid off with a lot of money. My assets started to disappear. The business car we had is parked on bricks. And I did not understand, why is this happening to me? I started to search the Spirit of God and say, God, I thought I worship you. And God did not confirm the way I expected him to confirm. And I started to wonder. So when I speak of God now, I speak with wisdom and understanding. Oh my God. I'm not the same man. Because during then, I thought I could get anything. And then God comes after. Now God is slowly, I am coming back to my business. Amen. But I'm not approaching it the way of pride anymore. I'm approaching it with humility. I stop and stand to understand, why am I in this situation? Because in the previous week, I had a lot, but now I look like a beggar. I have to start over again. So I started to meditate, and as I was meditating and I was joking one day, and the Lord put in my spirit and said, I want you to tell what happened to you through a sermon. And the sermon I want to speak to you, I want you, the young ones, where's your daughter? I wanted to give her a hug. She's not here, but it's fine. It's fine. Don't when somebody is busy in nature, it's okay. I want you, the young ones, to understand the topic I'm going to introduce today, Lina bancane, because you can still save yourself from this topic. The older ones, you can still readdress the topic. This topic is called the star in my birthright. The star in my birthright. Inkanyezi eselungelweni lami lokuzalwa. Inkwenkwezi bathini eselungelweni lami lokuzalwa. Nkanyezi that. Yes. Inkwenkwezi xa zininzi. Okay. So the star in my birthright. Inkanyezi eselungelweni lokuzalwa kwami. So I started to understand what God is trying to tell me is that we are a star when He identifies us in heaven. Just like the hands on your fingerprints, that's how heaven sees you. Here we are over 7 billion people or so, but we are not the same. And the only difference is our hands, our fingerprints. DNA could be compromised, because if twins can share the same DNA, you can come out the same. But the fingerprints are all different. How did God make that? Ukuthi ama fingerprints ethu engafani. Istar, uNkulunkulu uthi uma esibheka thina, akasibheki ngohlobo lwenyama. Usibheka njengezinkanyezi. Uma ebona thina sisemazulwini, usibheka njengenkanyezi. Uthi uThixo yena, uma ngiqezulela indaba kaThixo, uthi umuntu wenyama omi lapha akafani nomuntu osemazulwini. So wena ulapha ngenyama, kodwa emazulwini ungumoya ukhona, liba yi-2. So uNkulunkulu uthi ngayibheka wena, akabheki wena, ubheka amazulu, ukuthi emazulwini manje yonke into is confined. Into oyenza lapha umuntu osemazulwini ofana nawe uyenza. So uNkulunkulu uthi ngibheka inkanyezi, your star. You know. So I am warned by protocol ukuthi mina vele ngithanda ukudlala ngesikhathi. Manje nibazwile bengithreatened. So ngifuna bona bengibhekele isikhathi ukuthi how am I performing. Oh, elingakufundanga lingablame mina. Blame i-protocol evaleleyo, but it's good that you monitor that time for me. I put out that it's God's time. All right. I want us to understand this topic. Sivule the book of Genesis. Mfuna umuntu ozayibala manje ngothando, ozayibala ngokukholwa, ozayibala ngomoya wengcwele. Ngifuna, I am opening the book of Genesis 25. Genesis 25, verse 29. To 34. Okay. Jacob had cooked stew when Esau came from the field and was famished. And Esau said to Jacob, "Please let me have a quick swallow of that red stuff in there, because I'm exhausted and famished." For that reason Esau was called Edom. Jacob answered, "First tell me your birthright." Esau said, "Look, I am about to die, so of what use is this birthright to me?" 33. Jacob said, "Swear to me today." So he swore to him and sold him his birthright. 34. Then Jacob gave Esau bread and lentil stew, and he ate and drank and got up and went on his way. In the way Esau scorned his birthright. Amen. Genesis 5 verse 29 To 34. Wathi uJakobe wapheka ukudla, wafika u-Esawu evela endle ediniwe. 30 Esawu wathi kuJakobe, ake ungiphe ukuba ngidle okubomvu kulokhu okubomvu, ngokuba sengidiniwe. Ngalokho igama lakhe lathiwa u-Edomu. 31 Wayesethi uJakobe, thengisa kimi namuhla ngefa lobuzibulo bakho. 32 Wathi u-Esawu, bheka, sengizakufa, linosizo luni kimi ifa lozibulo bami na? 33 UJakobe wathi, funga kimi namuhla. Wayesefunga kuye, wathengisa ngefa lobuzibulo bakhe kuJakobe. 34 UJakobe wamupha u-Esawu isinkwa nokudla kwembumba, wadla waphuza, wavuka wahamba, wadelela kanjalo u-Esawu ubuzibulo bakhe. Amen. Amen. Ephethe ukudla, wafika u-Esawu evela ezindle etyhafile. Wathi u-Esawu kuYakobi, khawundiphe ndiginye kwinto engqombela, loo nto ingqombela, kuba ndityhafile. Ngenxa yoko kwathiwa igama lakhe nguEdom. Wathi uYakobi, thengisa namhlanje ngobuzibulo bakho kum. Wathi uEsawu, yabona, ndiza kufa, buyintoni na kum ubuzibulo? Wathi uYakobi, ndifungele namhlanje. Wamfungela, wathengisa ngobuzibulo bakhe kuYakobi. UYakobi wamnika uEsawu isonka nentlumayelo eziphekiweyo, wadla wasela, wesuka wemka, wabudela ke uEsawu ubuzibulo bakhe. Amen. Yes. Father, I thank the man of God who has trusted me to stand in this altar, to speak your word today, Father. May your word speak for itself, Father. May I just be the vessel. May you also maintain what is to be taken and what's not to be taken, Father. I'm just relaying a message the way I thought I understood it. But let the ears, as it reaches the ears of those who are here today, Father, have their own interpretation on how the Holy Ghost wants them to know it. For our situations are different. In the name of Jesus. They were twins. But when you look into this story, there were different characters amongst themselves. One, it says, was, if you look into on top on the book of, still in the book of Genesis 25, I don't want us to read it, but it's in Genesis 25, verse 27. It describes their characters. Bebenjani la? They were two different in mindset, in their thoughts. But it described this particular Jacob. It says Jacob was a plain man, while Esau was a man of the wild. So how does it separate that? It says Jacob was a man of tents. Which means when I look into this scripture, I then discover that Jacob was a man who was pursuing God, while Esau believed on things of the earth. So they were contrary. One was pursuing God, and one was pursuing the things of the earth. So when you read that story, it said Jacob was a man of the tents. Tents that time meant that a home. So he was always at home, an introvert, always an inquisitive person. When I look at the story, I try to research more. I said Jacob was looking what was so special, which made his... You see, it says, if you read story and you listen to the scriptures, it says Abraham had Isaac when he was 100 years. And then he died when he was 175. So Isaac was born when he was 60. Isaac was 60. So which means these two boys managed to have time with Abraham. So out of that, Jacob spent more time, because what I'm trying to put together is that he was a man of the tent, inquisitive, wanting to understand this covenant which his grandfather had, while the other one was spending more time hunting in order to prove that In physical, I'm stronger than my brother. And Esau was the older, if you know the story. And Jacob was the younger. So Jacob, if I try to look at it, I discover that Jacob must have spent time with Abraham. Because if we do our calculations, we see that Jacob spent more time listening to the word of God. I tell you right now, i-wisdom yami ayifani neyama-brothers wami no-sister wami. You know the difference? Mina, I went to see my grandfather before he died. And when I was there with my grandfather, we spent time together. I come from a family of chiefs. And the person who was ruling then as a chief was the brother to my father, the brother to my grandfather, because my grandfather is passed on. I slept in the same room with him. And he always said to me, take a pen and write things I'm going to tell you. Things. He revealed stuff, but because my focus was like Esau, I always wanted success in one thing. I did not take time in writing the tape, but he revealed things they do not know to me about our family. So was Abraham. Abraham, which means he told a lot of things to Esau, to Jacob, about what is the covenant they have with God. And Esau was in the field. Remember the story when God speaks about Mary and Martha, when one was always in the feet of Jesus, the other one wanted to cook. The other one who wanted to cook thought that he was doing greater things to the kingdom of God. And the other one who sat in the legs of God was actually the one whom the Holy Spirit was identifying. So the same story with Esau and Jacob. So I began to understand that in this world, how could my things disappear in so much limited time? I've worked for those things 4, 5, 10 years, but it took only 2 weeks for them to disappear. I decided to question then, where did I go wrong? And I realized that the Spirit was telling me, kukhona abathakathi, kukhona izangoma, kukhona inyanga. Okuphetheyo yikuthi baya, you see, they say we perish because of lack of knowledge. And when God speaks, he says, men of the world, when he speaks on, I think it's Luke 16 verse 8, Jesus says, men of the world are much more wiser than the children of the light. Thina abantwana bokukhanya asizazi, kodwa ama enemies ethu asazi. Asazi kakuhle. And ama enemies ethu angeke abuye emini kubalele. Akulanda ucinga ukuthi usafe. They come to you in the spirit of the night. Kodwa ufumanise ukuthi abantwana bokukhanya bacinga ngathi bayibambile le ndaba kaThixo. Bacinga ngathi ukukhuleka kuphela. Uyazi inyanga nabathakathi nezangoma bayafasta, befastela ukuthi baku-attack wena, bakulande ngobusuku bezoku-attack wena ulele. Bona they are doing incantations about you. Now, I then discovered ukuthi between uJacob noAbraham there was an exchange. Because uJacob wayesekwazi ivalue yestar, wayesekwazi izinto zomoya. Kodwa uEsau wayengazazi. So wayibona ukuthi lindoda ilele, ayazi nix ukuthi iphethene, ngoba ubukhosi buphiwe uJacob njenge firstborn, kodwa yena akakuhloniphi. So mina ngiyayifuna lento alayo. Do you think God will think he's a thief? No. Because wayesebonile uThixo ukuthi lo uyangifuna, ufuna ubukhosi obuvela ezulwini, kodwa lo akana olabo akakuboni. So you see, in business they say there is exchange. In barter trading there is exchange. I buy. I'm the buyer, you are the seller. Si-exchange izinto. A valuable thing. So, Isu wayengazi ukuthi kwenzakalani. Uthi lapho engena uthi mamela Isu, ulambile Isu ngoba ngumuntu wenyama. Useyiplanile uJacob ukuthi ngizayithathela le ndoda. Ngizayithathela le ndoda into alayo. Uyangena lapha uIsu ulambile. You know, when you buy something, there's got to be an exchange. Ungahamba eshop unenemali, ushiya imali yakho, uthatha into oyithengile. But abantu asazi ukuthi nase spirit kwenzakala kanjalo. Siyayithengisa into yethu esinayo singazi. Ngoba ucinga ukuthi into encane engabalulekanga, uyayithengisa wena ngokwakho. Wathatha uIsu wathi hayi ngilambile mina, yenza okubonayo. Yes, it's giving it away. UJacob wathi all right, lento layo yiyo engiyifunayo, so wena ngizakunika. Wayengananzeleli ukuthi sokule transaction already happening. There was an exchange of things, because uIsu wayengumuntu ocinga ukuthi yonke into must be physical. Ngikuthengisela inkomo, unginika imali, nembuzi, wena nenkomo, siyatshintshana. Kodwa wayengazi ukuthi manje sokukhuluma ngezinto zomoya wengcwele. Wathi mina ngizakunika, I'll give you the food, you will give me your birthright. Oh my God, that is eternity. You see, things which are happening to us have already manifested in the spirit. What we see in the physical is a proof of what happened in the spirit. It is there in the Bible. I'm not the one saying it. Oh my God, I want to read this verse. I want you to understand what, if you are here and you are learning this, it is only God. I think I wrote, Jesus. I want to read, where did I write this? Yes, 1 Corinthians 4 verse 18. I'll read it. While we do not look at the things which are seen, but the things which are not seen. For the things which are seen are temporal. Do you know what it's an illusion? Our life. It's just a photocopy of the real life which is in heaven. So when you declare in your spirit, things start to manifest. Because the Bible says, but the things which are not seen are eternal. So thina into esizibona ngokwenyama, into ezibhubhayo, into ezidlulayo. Kodwa esingakuboniyo, bathi ongubona manje sokwenzakele emoyeni already. But thina abantwana bakaThixo, the children of the light, i-enemy, uyabona uSatan uyasazi ngoba ungaphi, uyazazi into zomoya wengcwele. So uSatan uthatha into zomoya wengcwele and educate the children of the world ukuthi these Christians are sleeping, they do not know what they have. Go and take it from them. You see, a fingerprint cannot be exchanged. It cannot be made into a copy. So udevil angeke akunike into enziwe nguye. Kumele ayethatha somewhere. And uthathela abantwana abaleleyo who are claiming to be children of the light. So uSatan uyathumela izitha, the witches, the wizards, isangoma. Ungabona ngokhu kugcwele zilayinile abantu in the houses of izangoma. Bavuke ekuseni, bageze emfuleni. Bathathane emfuleni, bathatha into ephiwe wena. Basemfuleni bavuke, ungafika manje uzathola ukuthi ilayini yesangoma ifika le. Why are they there? They are taking your star. Uthi uhleli ubona into zakho azisahambi right, kodwa uthi uyajonga umakhelwane, into zakhe sezinhle. Kwenzakaleni in that? There was an exchange, and the enemy knew that I will take, he will never know. An enemy can come to you and say, nansi physical, hey Melon, this is the money, ngicela unginikeze into enje, kumbe keep this money, but ukhona into ayithethe kuwe. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. So I decided to ask and say, is it real that God, because I don't want to speak things which I do not know. I started to ask the Holy Ghost, where is the definition ukuthi abantu emoyeni bazinkanyezi? And then God took me to this verse. I want you to read it with me. Jesus. Oh my God. You see, because of time, I want to get the message quickly so that we understand where we are. I want us to open Genesis 15 verse 5. Genesis 15 verse 5. I will read it for the sake of you. Nivulile lonke angithi? The young ones, I want you to be serious with this, because izitars kumele zishine today. Oh, Jesu, yebo. Kumele kubonakale ukuthi liphuma e-family worship church, because you still have a chance to save your star. Oh my God. Is that your daughter, right? I would normally say to your that Umbani igama lakhe by What Umbani igama lakho? Alice. Come here. Come here. Here, give me a hug. What you said was very good. I want the star of God to shine in you. You've got a star, everybody's got a star. I want the star of God to shine on you. And I want you to listen, all of you who are younger, listen to this message. You can still save your star. Where are you putting it? Yeah. Go sit down. So now, I started to ask and say, God, how do I know that there is a star? And then he took me when he was speaking to Abraham. Uthini? In Genesis 15 verse 5. Then he brought him outside and said, look now towards heaven and count the what? Come on, repeat it after me. Look towards heaven and count the stars. Who's the stars? People. In spirit, you are stars. You don't understand what I'm trying to say. In spirit, nizinkanyezi. Nikukhanya. So uthi uNkulunkulu ethembisa uAbraham, uthi bheka emazulwini. Bheka emazulwini. Ubheke izinkanyezi. Ubemnika uAbraham abantu bakhe igeneration, angithi. So wena ubusaziwa uyini? Uyinkanyezi. Ngoba iyatsho lapha iBhayibheli. The Bible says so. It says, then he brought him outside and says, look now towards heaven and count the stars. If you are able to count them. We are over, I'm sure the population now, but you see, I knew always knew it's got 7 millions. Abraham could not count it. Why not count? Why not count them? That is Junior? Because we were there in the star already. I was there in the star. In the spirit, uNkulunkulu wayembonisa wathi nampa abantu abakho. Nampa abantu abakho engikhuluma ngabo. Uyakhona yini ukubabala bese zinkanyezini? He could not count. So this is a revelation ukuthi uNkulunkulu uma esibheka ubona sizinkanyezi, siyukukhanya. Oh my God, oh my God, oh my God. And then the devil, he has got the stars who shine on earth. Uzakuthiwa kule super paging, they are looking for stars. Uze kuthiwani kune idols, the stars of idols. Those are stars which devil is already trying to arrest, which are on earth. When your star, when God sees you, he sees a star and he wants you to protect that star. God wants you to protect the what? Your star. Because uyasho lapho uthi ekhuluma no Abraham uthi, "Bheka emazulwini, nampa abantu bakho bazinkanyezi." They will come into the physical. Oh my God. Oh my God. Let me tell you, when Jesus was born, our Father, what did the three wise men see? Jesus was announced by what? A star. Even Jesus himself came in the form of a star. Oh my God. You don't understand. Oh my God, I want to read it. I want to read that. Let's go to the book of Matthew 2, verse 7 to 8. Yeah, Matthew 2, from verse 7 to 8. I want you guys, somebody to read it. Your own Father, who says, "I am the way, the truth, and life. Nobody comes to my Father but through me." Imagine abantu, the wisdom men saw because they were spiritually open. But when onga spiritual, not many people saw it. But let's listen. Let me read it. Let me read it for you. It's okay. But I want you to understand it. It says, "Where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his, come on. For we have seen his star in the east and have come to worship him." Babonani? I-star. The star which was in the spirit became into the physical. Where it says the Word became flesh. So when Jesus arrived, he arrived as a star. Oh yes. Oh my Oh my God, Lord, Jesus. Yes. But you do not understand you have a star. When our Father arrived in a star, abathakathi nezinyanga nezangoma zithi wena ngawuzalwa bajonga ukukhanya kwakho. Wena wazi. Babe sebekwazi ukuthi, hey, lo muntu in the spirit, Hey, siyathanda ama-charlatan. When we go to charlatans, there is an exchange. Exchange. Bakubamba la, wena uthi bayakubless, but bayaswap. They are taking your star because your star is here. Bayibona ukusiza ukuthi, hey, nangu tata uDudla. Hayi, leli le ndoda. I-star lesi ngifuna ukusisebenzisa lapha ecaweni. So nangu tata uDunjwa. Bambe la. Ah, the God. Hi, I'm blessed. No, uthethe. There was an exchange. Exchange happened there. Your star was taken. There was a trade. Wena uyazi trade. Ungu-Esau. Sebekuthathele kudala, usuthengisile. Wavuma. Uyavuma, ndoda. Yes, wothi ngikukhulekele. Ah, ha. Hey, hayi, uyasebenza umfundisi. Usethethe i-power yakhe. Ucinga ukuthi uyahlala e-church, akunanto ezihambayo. I-testimony zakho ngezabanye abantu ezenza uhlale e-church. Wena ukaze kube ne-testimony. Bakucelela ukuthi eyakho izafika. But i-testimony yakho okwenza uhlale kuyena leyani i-church ayikho, ngoba wena uhleli laphana ukuthi kuzayenzakala njengobani. But your star is gone. Oh my God. Oh my God. I listen what the enemy does. I'm still going on with verse 7. Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent to them in Bethlehem and said, "Go and search for what? For the star. Hey, my Lord. Go and search careful for the young child. And when you find him, bring back word to me." Evil powers, they go and search your star. Wena lazy daisy. Ah mina mlindi umoya wengcwele. Nxa umoya wengcwele ungashongo akunanto engeke. Awenzi nix. Ah nxa umoya wengcwele ungakhulumanga. Abathakathi bakubhekile ethi bheka. Udinga umoya wengcwele. Ukuthi uzathini. Umoya wengcwele uzathini? Uyakwazi ukuthi wena kumele wenzeni. Yes. The star is already, uHerod yet to go look for the star. You see, Herod didn't know Jesus. He had to follow the star. He could have easily passed Jesus, but he was searching the star. Sifike sawelaphi leso star? Oh my God. Hallelujah. See my message because of time. Maybe it's gonna be short. Yeah. Maybe it's gonna be short, but what I want to tell you, nihleli lapho kunzima kodwa ninama-tools anikwazi ukuwasebenzisa. Une-tools box, uya ku-neighbor, usiyacela isipana, i-shifting spanner, wena unayo endlini ngoba uthe eyamakhelwane isebenza ngcono kuneyami. Umakhelwane uthe yakhe inama-grooves, eyami le yi-second hand. You have got a full toolbox which you don't use, but you go to your neighbor to ask for a spanner because awusazi istar sakho. You don't know who you are. Uphethe ifayili engasoyakho because awuyazi ifayili yakho. If mina ngingazibona ngingumprofet, ngingupastor, I've lost my file. If mina ngingabe ngibheka ukuthi utata uDumi wenza njani ecaweni, angisafuni eyami ifayili, sengifune yakhe, sengichiya esami istar, sengifune sakhe. Oh Jesu. Oh, asifani sonke in the body of Christ. Asifani sonke in the body of Christ. Sibizwe ngokwehlukile. If wena ungakubheka mina ukuthi uzenza awuyazi ijeni yami. Omunye uyabheka kimi ethi bheka lo mjida ubelezinto zonke kodwa akasela nix. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngami. Suchiya okwami suzilinganisa nami ukuthi bheka ukuthi kwenzakalani. Awukwazi ukuthi into zami ngiziluzile ngoba uNkulunkulu ungibisela endleleni zami. Wena usuthatha istar sami suzicompare, uthola umelwane kakwazi kodwa usefuna ukukhompyutha nawe. Akakwazi ukuthi isimo sakho ufike kanjani. Sesithi hey basokola, bheka thina senza kanje. Khathi nguThixo okhuluma nawe ethi ngisakulungisa mntanami. Mawulunge. Kwenzela ukuthi ushayine njengestar sakho. Oh Jesu. Thank you. But thina siya spend time looking what our neighbors are doing. Oh my God. Jesu. Ah, Jesus. I want to go again and speak about the star. My topic, the star in my birthright. Inkanyezi eselungelweni lami lokuzalwa. Let's go back again. Open with me the book of Genesis 37 verse 9. Let me tell you about. I've come to reveal your star. That you have got a star. Let's go, let's go. I want you to identify something about the star. I want to read it. Genesis 37 verse 9. It talks about Joseph. I want to, you see, I want you to reveal things which you read every day, but are hidden in your eyes. Because that's what the Holy Ghost is teaching me. When I put out a scripture in that message, there is something, ungabona ubala ungayi-understand. Read it again and understand what is hidden. I used to read this Joseph, but I only knew ukuthi Joseph wathunjwa ngabafowabo, bamsa wathini uJoseph. But the content says in Genesis 37 verse 9, and he dreamed yet another dream. and told it to his brethren, and said, Behold, I have dreamt a dream more, and behold, and the sun and the moon and the what? And the stars. And the 11 stars made obeisance to me. Meaning that when he says, I dreamt, behold, I had a dream, and behold, the sun represented his father, the moon represented his mother, and the stars represented the 12 brothers. Because he says here, it says here, and the 11 stars made obeisance to me. My God. How many children of Israel? Was it 12? 12 apostles. So, abangu 11 bow down to Joseph. The stars, it says 11 stars. When uma ufunda lona 11 ucinga ukuthi i-number. There is a meaning to that number. 11 stars. Uthi uJoseph besi ubaba nawe mama ne-11 stars. You, the sun and the moon and the 11 stars bow down to me. The stars are you. He was talking about his brothers. They will bow, but at least they got it, but they forgot to say, God, we want to intervene this dream of his. We also want to be somebody. But they started to fight. Uyabona thina sifuna ukulwa physical in the things of God. In the things of God, you don't fight physical. I will tell you, for me to preach this sermon, it was tough. I normally have these dreams. Oh my God. I normally have these dreams where I dream I am eating. I dream I am being pursued. I dream sometimes some of you dream you are sleeping with a spiritual wife or a spiritual husband. You are married in that kingdom. That spiritual wife is really exists in the spirit. They are married to you. Into zonke okumele uzifumane zithathwa laphana emkhathini. You don't understand that. Uthola ukuthi wena in the heavens une family namatwana ama demons ngabantu bakho. Because you do not know, abanye bavuka kuze kubethe u-12 1 kuthiwa ngifuna ukuyabona umfundisi ukuthi angikhulekele. Oh Jesus, you are late. You must fight a warfare and counsel. You see, I wake up at 3 to do a warfare prayer. I'll tell you, when I was doing this sermon, I was telling my sister and my mother as we were coming here, I dreamed that I had a person whom I know, and we were eating, and this person was feeding me, and my mother was in that dream. We went to this person, and he started to give us a meal, and we were eating, but we had brought our own meal. And this person says, no, don't worry about your meal. Let's eat my one. It's already made. Do you know when you are eating in the dream what you are eating? Disgusting things. It might look like meat, but you are eating human flesh. You are eating the fetus in the toilets. But it appears like a meal to you. So this person gives us this meal. We start eating. And when he has left, my mother said, usethethe ukudla kwethu hamba la. Star taken. Star taken. He has given you, you have exchanged. And when I woke up, like I normally do at 3 o'clock, oh my God, I love 3 o'clock. I cancelled. Oh, Jesus. I immediately, you see, let me tell you a secret. When you dream, into othi uma uvula amehlo uyigcine, i-Holy Ghost iyabe ifuna udile layo. So when I woke up, I'm like, I was eating. And then my clock already goes 3 o'clock. I jumped. Hey, I cancel in the name of Jesus. I drink the blood of Jesus. I shake off over whatever the poisonous substance. That star is not going anywhere. Because my Father says, I am the way, the truth, and life. Nobody goes to my Father but through me. I cancel. My Father says he will pull me out of Mary Clay and put my feet on the rock and guide my footsteps and put a song into my mouth. And those who see me will fear with reverence. Our God says, do not fear. I started to declare. Hallelujah. Declare. My star is not going anywhere. And I went back to sleep. And when I went back to sleep, my star returned. I'll tell you what happened. As I was sleeping back again, I dreamt I was given a card. And this card yet a star. A star. Because I was praying in that 3 o'clock prayer, God, I want to deliver this message of a star. And that card, a man is driving with me. And is driving in one of my cars, which are broken. And this car is driving nicely. And this man says, I'm about to cross the border. And then I said to this man, look at this. It's a different dream. I said, no, but I cannot cross the border because I promised my mother that I will pick her up at work in 15 minutes. And the man says to me, okay, but I will wait for you in front. Go and fetch your mother. So I'm confused. I say to this man, but if you leave me, I have nothing. I've got nothing. I've got no money. I was all along, you were giving me stuff. But if you leave, what am I going to do in this temporary period? The man turns to me and says, check in your cupboards. And I have already paid and settled every bill you might have. And I've left something. So when I opened my cupboard, I saw a card with the star of Shell. You know that garage called, which has got a star. Is it Shell? The one with the star. And it was in my card. And yet today I am preaching the same topic. And it happened last night. And I'm standing here as a witness in front of the Holy Ghost. Amen. And this man gives me and says, there, this will be your petrol card. And I go, the first thing I stop is the petrol garage. And the tenant comes to fill up my petrol. And when I discover I am in the wrong garage, I have got no money. So this guy says to me, to cut it long story, says, I'm going to confiscate your car. But I took the car high speed. I ran away. I was a thug in that time. I didn't know I could drive like that. I went corners. There was sirens looking for me. I ran away with my star. Yes. I ran away with my star. So then they could not trace me. They could not find me. And I still had that card, which had my star. I say anyone who wants to steal my star, I bind you in the name of Jesus. Amen. I'm revealing my testimony, but this is my star. Any witches or wizards who are listening, you will never take my star. For I command the power of the living Jesus to encompass my star. Amen. How do I do in time? You see, I made it on time. Wow. Well, it's God's time. It's God's time. It's exactly one past twelve. I want to read how you protect your star as my final touching point. Oh, yes. We need that. Jacob stayed in the tent. Esau chased temporal things. Your star is your divine assignment, your God-given destiny. Yes. Guard it. Protect your star. If you are hearing this message today, protect your star. Amen. Let this word revive your hunger for spirit. Spend time. How do you protect your star? Wake up and pray. Witches, wizards, sorcerers, abathakathi nezangoma ngo-3 bayavuka bezokuthathela, nawe vuka ngo-3. You cancel. They are coming for you. They're not going to come to you in the physical, but they're going to come to you in the spirit. So protect your star. If you dream you are eating, wake up and cancel. Ungalindi ukuthi ngifuna ukuya kuma-charlatans, preachers, bayinka bayafika futhi bakuthathele more. Jesus, children of the light, I've learned the hard way. Uhamba futhi uyenika, you surrender the little you have. Physical. I-poverty. Yeah, physically now. Suhambe uyehenda over. So wake up yourself and cancel in the name of Jesus. I cancel my eating. I wash myself with the blood of Jesus. I drink the blood of Jesus. I redeem my star back. My star, speak to your star. My star, you are not going anywhere, for you belong to me. You are my destiny. No one can take you away from me. You belong to me because you were rightfully given. You see, Genesis 1 verse 26 says, "I have created you in my own image, in my own likeness, and I have given you dominion." Dominion is your star. Dominion is your star. You can take dominion when you have got control, and your star is your control. So you pray that prayer. If you dream having sex in the dream, I know the youth, niyathanda ukuthi hey, ngibona indoda eyisigora ebilele nami. Hayi, lihle le ndoda. You are sleeping with the devil, a demon. And that demon is only sent to collect your star. Once you dream that dream, get out of your bed and cancel. Because once ulele nale ndoda, iyenza demon children with you in another heaven. You will find that you become barren, you cannot have children. You cannot find work. You are accompanied with a lot of problems. Things start to fall apart. Ngoba into zakho zibanjiwe. Demon children, cancel. I do not know you. You, scholar, I do not know you. I know my children who are physical. I do not have children. So whatever you have, it's your demonic children. I send fire on them. Burn those children. And they will burn because everything manifests in the spirit. You burn it and say, "In there where you are, I command Sodom and Gomorrah. Burn those children. Burn that scorer. That husband, you say it's mine. Burn, I do not. Fire." And then it manifests in the physical. If you dream you are being, I dreamt I was chased, but they did not get me. So when I woke up, I say, the demons were chasing me. So wake up if you are caught and say, "I release myself. Whoever caught me in the dream, I release myself. By the power of the mighty Lord Jesus Christ, I am free." Don't wait. I was saying to my brother the other time, sasithi thina sisakhula, sasibona omasalamusi, ngomasalamusi, yeah? Magician, what do you call magician ngesiXhosa? Asungumlungu. Sithi khona. A magician. We used to see magician casting money and baphi bethu ama-magician? Ama-magician segcwele ema-church. The charlatans, yes. Sebengama-charlatan. Ngoku i-magician thina sithi hayi mase ubuyile ume laphana i-magician, sihambe lapha sifike kufake imali enze i-magic. Usababona ngoku baphi? Seba-create amacawe ama-magician lawo yena esesibhadala imali. Uthi sibabuke. Sesithi ngabafundisi ama-magician because you do not know your star. Oh, In the name of Jesus. Oh, Jesus. I want to pray with you the closing prayer. I want to pray with you this prayer which the Holy Spirit led me. Guide your first, remember to guide your birthright. Refuse to sell your spiritual destiny for monetary satisfaction. Oh, Father, let me pray for you. Lord, help me to see what Esau did not. Let me value what is unseen more than what is seen. Protect my star and restore everything I have lost. I'm covering your star. Amen. I'm covering your star this morning. Amen. Whoever, wherever your star is, I am calling it back by the name of Jesus Christ. Amen. Whatever things were not working for you, your star is coming back. Your star is looking for you right now. Amen. Your star is finding you right now. Your star is coming into you right now. When you come back, you will realize that things which were dry will start to manifest in the kingdom of God. You are blessed in the name of Jesus. Amen. Thank you. I like Stacy. Remember, I can't sing. You are Alpha and Omega. We worship you. Walk in spirit. Your understanding is in spirit. Like Utata Khupe is saying, everything start in the spirit and come to the flesh to manifest. You have the authority. You are born with authority. You are born with dominion. Greater is he who is inside you than the one that is in the world. So we can never be overpowered. We should not be overpowered. Siyamhlaza nje uYesu Kristu. When we lose our star, when we lose because of ignorance, siyamhlaza nje lo Thixo sithi sihamba naye, because he said ngawakhe in his very own words ukuthi what you bind here on earth nasezulwini iboshiwe, what you release here on earth nasezulwini ikhululwe. Your mouth is your weapon, for we do not wrestle against flesh. Asilwe ngamanqindi Tata uKhupe, njengoba sitsho silwa in spirit. Sizawufikelela esiphelweni, sidinge sikwipathi yomnikelo ngoku. Umnikelo sizawunikela wethu abantwanayo. God loves a cheerful giver.